Iti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti muna apasat ti serye tayo itaalawas ang napaunuhan. Aya, kan kinabaknang. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Mang Temyong! Kartingam! Umay ka ditoy! Apay ka di Madam Annabel. Umay ka ditoy, kunak! Tapno maamwam, no apay nga ay ayaban ka! Ay, wan Madam. Kartingam Nakabumbuntok ka nga gunggunay! May alawan Madam. Anay ko. Ay, nasakit itumang ko. Kan timugin ko anay tugtog. Ay, unay kamatan, Mang Temyong! Agdardaras talang arudan ngam kastapay lang! Di kan tumat ngamin agan-anad! Ay, pasensya kayo na, Madam. Gapuiti kadadaras ko nga umasidag kada kayo. Ay, naidugmamakmatan. Tabasol ko pa yan, no apay anay dugmam ka? Ha? Ay, awan, tinbaga ka kasta, Madam. Ay, nga apay ka din nga main. Inkairwar tilugan, agsawar ta. Kartingam! Anya? Ay, pagsawaran tangay, Madam. Kompormiditan na. Isungarod nga agsawar ta, kunak. Ta kompormiditan no sa dino ti pakadandanunan ta. Ay, nagloko talaga na ito yan, Madam. Mapan ka no agsawar. Ngam di na matgayam amon no sa dino ti usto apapanan. Alan Magtemyong! Ay. Agaraw ka ditan, taintan agsawar. Ah, Partakam! Ay, uwan, Madam. Ginaya na ka magna. Narigatan no may tublakak manan. Gapo iti panagdardaras ka. Mang Igme, panagkunak nas ka na papintasan tayo pa iti resort. Tapno umado pa iti umay dito. Anya ka di nga improvement ti kayat yaw sir. Sikaman ka di. Anya ka diti makita makaslakurang dito yung resort ko. Kwa sir. Kasla kurang ti cottage. O, no kurang di agpanayon tayo. Ay katuan sir. Kay naskan nga agnayon kayo pa iti swimming pool. Sige, iso ti aramidin tayo. Ang naskan met nga agnayon kayo iti trabahador. Tapno mamintinar ti kinalinis ti resort. Katuwa na, di talaga ya. Sir. Ngam namnamaan yaw. Adakal to ti gastos yaw. Wan, Mang Igme, amok na kita. Saan na naskan nga isuro nak? Pasensya kayo sir. Ketala. Namnamaan yaw amatong palamin na gita aplano yaw. Napaot ti saritaan niyo ka ni Sir Vince Igme. Ano man ang ti plano ng aramidan dito'y resort na bakit? Anya? Uwen. Kaya't napapintasan. Tapnoan ada nga umadukano ti umay dito Adula nga rudan ti umay dito, iti pa'y lamap na kaya. Nalaabit akasta, bakit? Amumatayin. Kaslasan amapmap na iti adakan kwa na. Ay, una yan dagita babak nang. Bay amon bakit? Dinapatag, di natapay katan dito'y kastrabahador na. Sa bagay matkit di alakay. Tanong papanawan na ta, ay na. Marigatan ta siguro wa makabiro kiti trabaho ta. Ay kat sigurado day ta, bakit? Ngamain, bakit kan lakaytan? Adayo mo't kan tinasawar ta, Madam. Wan nga rod, ay sapay nakapudpudot. Kahit anya aya ka diti plano yaw. Agsublitan ije mansion, Mang Temyong. Ay, uwan, Madam. Ay saan gayam? Ah. Mapanta pa ije flower garden. Kaya't ko akitaan dagiti agkakapinta sa sabong.
Ay, iwan, madam. Anyan, kunak no agsubli kami ije mansyon. Ay, saan gayam, Mang Temyong? Ay, Mapantaman pa ije resort? Sakbay ang mapanta ije flower garden? ay, sige, madam. Anya ka din ti oras? Ay, alas 12, madam. Mapanta pa'y nga rodmangan, Mang Temyong? Agsublitan ije mansyon. Ay, uwan, matungpal, madam. Ay, sana mauawatan da ito yung babae. Dadaal saan ti panunot na. Napanan nyo ka di kakatimyaw. Pinanawam mo tiyar aramidom itay. Ay, napan kami man nagsawar kini Madam Annabel itay. Ay, kunaklakit din no napanan nyo. Ta pinanawam mo tiyar aramidom. Sigurado akaungot na kamanin ka ni Madam. Ay, lakit di ah. Ay, napang kami lang nagsayang iti oras. Anya, apay, napanan nyo aya. Nagrikos kami dita farm. Awa magayam ti importante nga ramitin na. Ay, sinayang na lang ti oras. San abale, tinapatag, iso, tinangayabkan ka. Tapno di na kamanin pagungungtan nga awan gap-gapuna. Adumat gayam tinaskan am aramid dito yung flower garden. Kan ijay resort, Mang Temyong. Ay, wan, madam. Iso ano mabalain. Agnayon kayo kumapay iti tao yaw. Ta saan may akabailan no dakdak kami lang. Anya? Ay, wan, madam. Tanuado ti tao yaw. Nadardaras ti improvement ti resort yaw. Gaputaado kami nga agubra. Adamat gayam basit nga amo, Mang Temyong. Ngam apay nga italaang nga ibagam kanya. Ay, adwa talaga ti amo ka. Gamno sa andak adamagain, ay talaga ajak ibaga. Napaidam kamat alakay, anya. Ay, saan madam? Ijak lang amin kaya ti maungtan. Apay, naungatak ka di, Mang Temyong? Ay, kituan madam. Basit lang at mo magustuhan. Ungat atagaws. Di ko namkit di. Awan amo, Mang Temyong. Iso akanayon ka ang maungtan. Ala, saanan aday ta ti pagsaritaan ta? Tikit di pagsayaatan ti resort ti planuan ta. Ay, kunakedi no ti masakbayan ta ti planuan ta, madam. Ay no, Mang Temyong. No agarapaap ka, jay mat posible ang mapasamak Saan adya imposible? Ay, kung kunaklang da jay, madam. Ay, ngam, seryoso akit ita ito nga ibagbagak, madam. Anya mananday ta, Mang Temyong. Talaga ang masapul ti ado at trabahador. Tanarigat nga bain, no may sa ti agubra dito'y farm. Kini Jerry South. Ta siyempre, saan amay pa may sa ti trabaho, tamagudwa ti oras. Ala, wanan, Mang Temyong. Mangkita ka nga ron iti mabalin tayo ang maayaban dito'y nga agtrabaho. Ngam pilyam, jay saan adagmal akaskan ka. Napintas gayam dito'y Vince Resort. Nalawat ti swimming pool da. Ado pa'y ti cottage da. Wun, talaga, best. Ada pa'y eco park da. At ado ti makita. Wun, best. Iso at talaga adaywan dagiti tattao ti Vince Resort and Eco Park. Wun nga rod best. Kan adda pa'y nalawa a function hall da. Ag-cater da pa'y itinaduma-duma nga okasyon. Wun, best. Iso ano agkasar ka? Dito yan ti venue yun.
Anya aga pong agrentaak iti reception. Papintasakit di ati resort ko. Tapno isunto ti Agbalin Avenue ti kasarkon to. Ay katwan abes, may mayat maninday ta plano. Sir, amuyo ka day. At daim may nagpasyar dito Eco Park tayaw di na minsan. Nakapimpintas, sir. Anya? Huwin, sir. No nakita yaw. Ang mga makayawan kayo iti kinapintas na. Apay adi na kinayaban tapno nakita ko mamad. Ay, katno busy kayo nga umininom iti arak. Ay, artak kayong tumat nga main. Anya? Kan may saan kayo nga inayaban Ang mga ibagayo man ay nasurutan yaw. Kat isupay apakasaksakitan tinubiyayaw. Anya? Katwan mat, sir. Katno napaklan kayo babae raw. Maging kayat mo kadi adi ka sweldoan iti 3 a bulan? Isan sir. Kung kunaklaang dayjay. Katno nakasingsingpat kayaw. Isu ajak pimampanaw dito resort yaw. Ay, sika talaga mangigme. Jak amo ti bagakin ka. Mang Temyo, nakita mo ti resort dayjay Avin. Saan ka di? Ay, wan madam. Nakita ka. Gaputa saan lang anam na minsan anapantay jay. Ay, apay ka di, madam. Kaya't ko atuladen ti resort na. Ay, sus. Di pa ikat ibagadan a branch ti Vince Resort ito resort yaw, madam. Awanak iti mood tapno makiinnangaw kan ka, Mang Temyong. Ay, sus. Kimarumanan da ito a babae. Ay, kasano tayo atuladen, madam? Jack imbaga atuladen tayo amin. Mangala kayo lang iti idea ijay, no kasano apapintasan tayo ti resort tayo. Madam, ada ka di parikot yaw. Awan, Nana Helen? Siyak? Agparikot? Ang maapay nga rod akasta kayo, madam. Kaslaawan mo't gaganay gayan yaw. Maburi-bura naklaan, Nana Helen? Apay ka di ngamin, madam. Kasla ko mapkapsot matan ti resort tayo. Man ti umay ataw. Ha? Sapay nagpanayonak iti trabahador. Sa dinon to ti pagtaudan iti may sweldo kadakwada. Pumigsan tumutla ang ti resort, ma'am. Uray po utin nyo. Iso adi kay agparikot. Among kaka, kasta unay ti panagparikot ni madam, gaputa nakapsot ti resort. Ay, kasla saan mo't ngagpampanunot ni madam? Asino ko mga minti agresort ita, ket pasaray masapang agtudaw? Amumutan ni madam. Ay, kasla maumuma akong ngagtrabaho ditaw. Ngam nagkarita mo't kadagiti dadakkel na. Asaan ta apampanawan ni madam? Day tangarod kat kaka. Kan may sa, awan mo ti sabali apanggadan tano pumanaw ta ditoy. Ay, husto ka. Iso nga aganos talatan Sa nabalay, takabaalan tayo matapakibagayan ni Madam Annabelle. Si kamot best. Dito'y matlatan barti kanayon mo apangawisan kanya. Kayat ko nga ron ti uminom manan, best. Apay, di ka di maama. Nga adda masalaw mo nga am-ammom dito'y. Katanya ko ma. Tao akmat akas kadakwada. Nga maamangan no anyan to ti kunaandakan ka. Ay na, bayam ida best. Tinapatay, makapag-enjoy tayo. Apay, anya nga min ayat ti pagkaskas ta ang best. Masiguranak nga ron iti panagbiag ko. Ni, apayan. Kat no nagsaya at ti panagbiag mo. Napintas ka, baknang ka, at naaminan kan ka.
Adu ti kurang iti panagbiag ko, best. Ha, boring. Kan may isa, nalidayak. Gaputaawanan dagiti dadakkel ko. No awan siguro dagiti trabahador akad-kadwak iti inaldaw. Diyak laamon. Ay, mariknak ti marikrik ng best. Ngam agbaling ka kumalagta na tibkar. Makiasawa ka nga minen. Tapno maaddaan ka mat iti bukod a pamilya. Barang iso ti mangpuno iti kurang iti panagbiag mo. Ay na best. Saan pa yan nakasagana iti commitment? Agpabak na ngakpaikit ni. Tapno masaganak anaimbag ti masakbayan. Badlaw ko kat kanayon analiday ni Madam, kaka. Ken kanayon pa'y nakainom tunggal sumangpot dito'y mansyon. Ay, no daduma. Pampanunutan na mula siguro dagiti dadakkel na. Day tamo tinapanunot ko. Ngamjaklatan agsasao. Tano kasarita kat makapungtot mag. Ay, urayem latan nga iso ti mangirugi iti saritaan. Tano si kati mangirugi iti saritaan. Sos, ang mga agunget manan. Ay, sos. Day tangarot kat. Kaasimot ni Madam. Madlaw ama is-stress unay. Wen nga raw, naimbagtado dagiti gagayim na. Dahil suda pa iti mangliw-liwa, kenkwana. Kompleto kadimot lang nagiti na isang pata materyales mangigme. Ay huwan sir. Awan surok kan awan kurang na. Rugyan yung arudan ati papaaramid ko. Anya pa lang tararamidin yung ay. Ay saan pa'y matasimang patdagiti karpentera o sir? Kunak man no aday na yabam. Ang bigat da pa'y laang nga umay. Yala. Basta inton makasangpet da, rogyan nyo adagos, wan? Uwan sir. Nasayat. Sayang. No kumay di pa'y laang anaaramid ti kasta oy. Nabayag siguro nga ado ti mangdayo iti resort. Sana bale? Ta marugyanan ti improvement ti resort ko. Nakapulis kayo, Madam. Rumwarak, Nana Helen. Awon na, Madam. Agan-andad kayo. Agyamanak. Kat diyo ko mabaybay anti trabaho yun dito mansion, ha? Awon, Madam. Saan kayo amadanagan? Awan gayam. Agluto kayo iti agkakaimas amakan inton malam. Ado ti umay abisitak. Awon, Madam. Anya ka diti okasyon. Awan ti okasyon, Nana. Basta agluto kayo iti ado, kan kaimasan nyo. Diyak kayat ama ibabain kadagiti gagayam ko. Matungpal, Madam. Oh, best. Talaga apag-aayat mo na ito a resort, One best. Nagmayat-mat ngamin dito eh. Kasta? When? Adda a pinapintas da daytoy a resort. Oh, best. Adda umasidag ka data. When nga rod? Ay na, best. Nagwapo si ka. Ha? Guard nga ta dayta? When no? Janitor. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy teserya tayo itaalawas a napauluan. Ayat ken kinabaknang. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito ng estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay.